Komandu Polísia Munisípiu Bobonaro prende kilat manu lolon ualu no detein autór ne'ebé hatama arma hirak ne'e. Maske lei arma branka bandu ema kaer sasán kroat no kilat manu sira iha nasaun Timor-Leste, maibé sidadaun balun kontinua hakat ilegalmente ba Indonézia hodi hatama kilat manu ho marka Tiger lolon ualu liu fronteira Timor-Leste iha área Tunubibi. Superintendente Xefe Arnaldo Araújo hateten, polísia kaptura ona sidadaun ne'e hodi submete ba prosesu investigasaun hafoin aprezenta ba Ministériu Públiku. Tranzasaun ilegál iha fronteira Timor-Leste no Indonézia. Iha loron 19 de novembro 2021, iha oras tuku 10 liu minutu 30 ATL, Komandu PNTL Munisípiu Bobonaro halo apresaun ba sasán ne'ebé mak konsidera kontrabandu, mak hanesan kilat anin modelu SAR Tiger lolon ualu, no fogetes dos tolu. Suspeitu nian ne'ebé ho inisiál DT, ho nia tinan 40, alias Tunubibi. Suspeitu ho sasán sira-ne'e agora daudaun iha hela Komandu Munisípiu Maliana, hodi submete ba iha Ministériu Públiku. Kilat manu ne'ebé polísia prende asegura ona hanesan evidénsia hodi reforsa prosesu investigasaun. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN.